Nisoenggipa aro knasoenggipa sakanti sakprakon ia salni skanggipa koborrangon rimchaksotaia. Pringni bakoba an·ching adita koborrangko knae rangtena. Lok Sabha election-o susajawa, kangal cholgrirangna dakchakangkugen inenba Bernard parakataha. Ia chang Lok Sabha election-o ua susajawa, indiba kangal cholgrirangni namgnina kamrangko ka·e on·angkugen inenba batanggipa Robibar salni bako Turani MDC aro uandake BJP-ni State Vice President Bernard N Marak parakataha. Meghalaya a·dokni Lok Sabha constituency damgnion BJP National People Party, NPP-ni candidate-rangna chakpanirangko on·na tikangahachim inenba nikna gita man·enga. BJP dolni dilgiparang NPP-na chakpanirangko on·angengani gimin Turani MDC independent candidate ong·e Tura Lok Sabha constituency-o susaskanaba gnang inenba chanchichipgiparangni gimin ong·katengachim. Indake ong·genchim ong·oba ia election-o ua susajawa inenba Marak parakatahani gimin ian manderangni chanchichipaniko bon·atani gitaba ong·aha. Anga ia election-o susajawa indiba kangal cholgrirangna dangdike on·anian angni ka·oksiani ong·ani gimin anga kangal cholgrirangna dangdike on·angkugen. Manderangna namako dakna gita saksa candidate ong·gipa ong·na nangja. Angnade politics-ara namgipa aro uandake je kamrangan kangal cholgrirangko ra·dona aro uandake sakgipinrangna dakchakanirangko on·gipa ong·a, uan namgipa politics ong·a inenba Marak parakataha. Manderangna cholrangko on·gijani aro uandake kangal cholgrirangoniko ra·seke ra·anide namgijagipa politics ong·a aro iako manderang jegalna nanga inenba ua parakataha. Je manderangan namgipa politics baksa basee uandakgipa manderangde an·tangtangni gamchatgipa vote-rangko tangka paisa jakkalsretgipa, jakkalsretani grigipa sorkarina nambata songsalna aro uandake namroro silroranisa on·gen aro Garo Hills-ni songadam nokadamrango manderang BJP-ko gipinrangna bate namniktokbata maina BJP-ara kangal cholgrirangna kamko ka·gipa ong·a. Kangal cholgrirangde Modi-nan pu·onaigen maina PM Modi kangal cholgrirangna nambata janggi tanganiko on·anichi hajalni hajal manderangni janggi tanganio dingtangatanirangko ra·baha. Chingni kamrang chingni ka·benggipa gitan ong·angkuaigen inenba Marak parakatanirangko dakataha. MLA Bharat Narah jikgipani Lok Sabha ticket-ko man·jani gimin Congress Party-oni ong·kata inenba parakataha. Assam Lakhimpur a·jani Naboisha constituency-ni MLA Bharat Chandra Narah Lakhimpur Lok Sabha seat-na Uday Shankar Hazarika-ko candidate-na Congress dolni party ticket-ko on·ani ja·man Congress Party-oni ong·kataha. Indake Narah uni jikgipa gitcham Union Minister Rane Narah-ko Congress Party-ni gita seokgen inenba ka·dongsoengachim. Indake ong·genchimoba Robibar salo batanggimin bilsini December jao Congress Party-ona napagipa BJP-ni gitcham dilgipa Uday Shankar Hazarika-nasa party ticket-ko on·skaha. Ia uiataniko Congress-ni Central Election Committee Manipur aro Mizoram a·dokrango susagni candidate-rangni biming baksa parakataha ine uiataha. BJP dolni dilgipa aro Garo Hills Autonomous District Council-ni gitcham CM party-oni ong·kata inenba parakataha. Batanggipa mija Sombar salni bako Bharatiya Janata Party, BJP-ni agbegipa dilgipa aro State Vice President Dipul R Marakni party-oni ong·kataha aro uni ong·katanichi BJP dolna dal·agimani ong·aha inenba uiataha. Dipul R Marak GHADC-ni gitcham CM-ba ong·achim, ua batanggimin council election-o NPP-oni party ticket-ko man·ani ja·man BJP dolo bakrimskahachim. Indake ong·genchimoba ua chegipa ong·na man·jaha. Batanggimin bilsio Rangsakona constituency-na susanioba ua chu·sokgipa ong·na man·jaha inenba koborna segadataha. Indake ong·engon ua batanggipa salni bako BJP doloni ong·kataha inenba koborna parakataha. Batanggipa mija salni bako a·gilsakni dingtang dingtang bakrango Holiko manianiko nikangna gita man·angaha. Ia Holiko manianio damsa biapo wal kamenba sak 13 manderang saknatbeanirangko man·tokaha inenba parakataha. Mija salni bako Madhya Pradeshni Ujjain Mahakal temple-ko wa·al kamaha ine parakataha. Ia wa·al kamanio Holiko kal·miting somaisa ong·achim inenba nikna gita man·gen. Koborna segitatani gitade ia wa·al kamani ba Holi kal·miting somaio wa·al kamanio temple-ni adita priest ba temple-o dangdike on·enggipa ba pamongrangsa saknatbeanirangko man·tokbataha inenba parakataha. Indake ingon saknako man·gipa sak 13 manderangko gongraken sambapatgipa hospital-ona sana bananirangko dakna gita watataha. Indake ong·genchim ong·oba a·sel obostani bidingode name ma·sina gita man·kujaenga. Am·sandianirangko dakna gita a·bachengatenga, ia wa·al kamanira maidake a·bachengahachim uarangko uina man·a gita inenba koborna parakataha. Minggipin koborko an·ching joljol knerangskana. Papua New Guinea-o 6.9 magnitude banggrianiko batanggipa mejilsalni bako nikangna gita man·aha. Ia 6.9 magnitude banggrianio sakbonga manderangde sia gita nangaha aro nokte hajalbaten nosto ong·atako man·tokaha inenba parakataha. Koborrango segate parakatanirangko niksona man·soani gitade batanggipa mijal Sombar pringchibara Papua New Guinea-o dal·begipa banggriani ba 6.9 magnitude banggrianiko nikangna gita man·angaha. Ia banggrianio sakbonga manderangko siaha inenba koborna segitataha aro nokte hajalbaten nisi galaniko man·aha ine parakataha. Ia banggrianio chibimani chirangba plat ong·atenba manderangni nokjamrangko nisiaha aro sripataha inenba koborna segitataha. Ia video-ko tariatmiting somaina kingkingde sakbonga manderangni sianirangkosa koborna segitaniko niksona gita man·sokuenga. Israel aro uandake Hamas bobil dolni Gaza Strip-o dakgrikani salko nianggenchim ong·ode sal 171 mang ga·dapengaha ine nikna gita man·soenga. Uni gisepon batanggipa salni bako Israelrangara dingtang dingtang Gaza Strip-ni ning·o donggipa biaprangko attack ka·aten ba sak 50 baten manderangko ba Palestine manderangko so·otataiaha ine parakataha. Unagreba Israelrangara Central Gazani ning·o donggipa Deir al-Balah minggipa a·jakoba attack ka·aten ba sak 22 manderangko so·otataha inenba koborna janape segitataha. Ia Israel aro Hamas bobil dolni Gaza Strip-o dakgrikani sal 171-ni gisepo sak 32,333 manderang so·ota man·e siangaha ine segitataha. Sak 74,694 manderang saknatbeanirangko man·aha inenba koborna janape segitataha. Pringni kan·dikgipa koborrangde iano matchota ripengrang, nisoanini knasuanini sakantikon mitelbea.